Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen.
Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. Inakit kong metong nga taong makaluklok, king metong nga matas sa trono, asasamban ding tutong dakalang hel, amiyabe-yabe magkanta. Iti yaing makiyari kayarian, amanatili kapilanman. King lagyuning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kekan timurin. Kalaguran kong kapatid kang Kristo, Paulining Maynata palubtuki kang Kristong kekatang Ginoo, manyawad tamo king kayang kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi, kareting banal a misteryo. Ginoo kapamilataning mayupaya mong amano, mamantinyan me ing meto sikluban, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo gagawan mong magliligo karing tao, dingalagad a pinili mo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo kareting taulingaldo, magsalita ka kapamilataning amanong may katawan tao, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamu, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. Oy paning lugod, pakiramdaman mo sana rin kay kaming panalangin. Sopan mo keng makatalastas king kekang kaburian, at ganap kaniting mitmong tetagan at kasalpantayanan. Itiyaduan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyaya liwang paralan, igsalita yung Diyos karing kekatamong pipumpunan, king kapamilatan daring propeta. Dapot, kareting taulingaldo, igsalita ya kekatamo, king kapamilatanan ning keyang anak. King kapamilatanan ning nalelanganan ng Diyos ing meto sikluban at ing anak iya ing tildwa ng talapagmana king sabla king kapupusan na ning panahon. Iya ing maslag ng sala ning ligaya ning Diyos uling ganap ning kawangis ning keyang kadyosan. Iya ing mamantini king meto sikluban king kapamilataning mayupaya ng amano. Ngeni, alinis na laring tao king dungis na ning karelang kasalanan, linuklukya king dane ng wanan ning Diyos, amay payang tuto karing banwa. Nung makanano ing lagyong binyena ning Diyos king anak, lalagpus yang epalak king lagyo daring anghel. Makanyanyang makapaygit epalak karela. Kapilan man, na pasinabi ng Diyos king kanino man karing anghel, ikay ng anak ko, king aldoy iti megingig pamo ko. Ni ena naman sinabi king kanino mga anghel, ako yung magingig pano, at yo maging anak ke. Antimurin,
Inyang malapit na niyang itubod, ning Diyos ketiking yato inkeyang anak apangane, sinabi na, sukat deng samban deng sablang anghel ning Diyos. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Bustan yung sambande rin sabla ng anghel. Bustan yung sambande ring sabla ng anghel. Ingino mag-ariya, o yato magsaya ka. Ikong sablang pulo, tumula ko sana. Manalumpakan king kabanalan, at alang pamangabiran, impamag-ari na. Bustan yung sambande ring sabla ng anghel. Ingke kang katuliran, papasyag na nimbanwa, sablang bansa, akakida ingkeyang ligaya. Ding sablang Diyos, da tukula king kayang arapan. Bustan yung sambande ring sabla ng anghel. Ginong mayupayang tuto, ari nakka na ning mabilog ayato, may git ka karen Diyos a etuto. Bustan yung sambande ring sabla ng anghel. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam ya, ingalipan mo, at iluke ka ring amanong babyebye, alangangga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ing manatiliya kay kayo. At kaya ka, Timorin, Pamamasa king maya pabalita agpagkang San Marcos. ligaya kaya ka, O Ginoo. Inyang mesukulya i Juan Mentaya i Jesus king Galilea. At penaral na ing mayap abalita ay bat king Diyos. Miras na ing mituldong panawon nga nang sinabi, at malapit na ing pamag-ari ning Diyos, sisyan yulat painggulutan tingke kayong kasalanan, at maniwala kayo king mayap abalitang daralako. Kabang maglakad dya i Jesus king bebe ning dagat ning Galilea, ikit nala ring mikapatad a magliligo, i Simon at i Andres. Yatsyare king danum ing karelang lambat. Nga ng Jesus karela, tuki kayo kanako, at gawan da kayong magliligo karing tao. Kanita mo rin likwan dala ring karelang lambat, at tinukila kayo. Eya pamakaying mirayu king pamaglakad na, ikit nala ring mikapatad a Santiago at Juan, ding anak ng Zebedeo, at ilo king karelang bangka, sa sadya dala ring karelang lambat. Inaus nala namang Jesus, kanita mo rin likwande king bangka itatara, kaya bera ding makiyupa at tinukila kang Jesus. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kekongan. May balik tana king ordinary time. Yarina ing Pasko, yarina ing Adviento,
Ordinary time tanapu keteking Pilipinas atin tamu pang ditak ay extension ketiyamo king Pilipinas keng Domingo pagmasusyantaying piyesta na ning Santo Niño o ing anak a Jesus. Ordinary time ing Ginoo awsa nakatamu ordinarily king kekatamong aldoldo pamibiyebye karintaya sana damdaman at akit ing aus na ning Ginoo. Kalupada ring inaus na ngeni king kekatamong ebanghelyo ding mikapatad a Simon at Andres. Simon meging ya San Pedro at ding mikapatad St. James and St. John. Ordinaryula manasan manipon asan oy ting karelang ordinaryong gagawan aldoldo keni nala inaus ning apong Ginoo. Itamo man po awsa nakatamo ning apong Ginoo ketang ordinaryong gagawan tamo king aldo basta't iyabe tayo ing apong Ginoo kareng pamalak tamo king gagawan tamo aldo bangkanita maging tune nakatamong alagad. Talakad tamo po para king panalangin ding malda, kaluguran kong kapatad, kambening Espiritu Santo, manalangin tamo king ipatang at yubanwa, amagnas ang miligtas karing sablang tao, kapamilatan ng Kristo Jesus, kaibat ning balang kayadwanan, nga tamong makibat, Ginoo, awsan mo keng sumuyo keka, at tuki kami. Ginoo, awsan mo keng sumuyo keka at tuki kami. Para king Santa Iglesia Katolika, ang makalagkanap ki mabilog ayato, bantunay ang magimbalayan ng Diyos, akasamak na king katatuan, lugod at dibinong biye, manalangin taking Ginoo. Ginoo, awsan mo keng sumuyo keka at tuki kami. Ban kikakatang bansa, ing katuliran, kapayapan at tunay lugod, ya maging batayan ng kaayusan panliputan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, awsan mo keng sumuyo keka at tuki kami. Ban, imakaipa ng lugod ng Diyos, kaulano ring makarayo kareng karelang pamilya, ding mebalo at ding ulila, ding matwa at ding magdilidili, ding malukot at ding masakit, manalangin taking Ginoo. Ginoo, awsan mo keng sumuyo keka at tuki kami. Baning kapayapan at lugod ng Kristo, magari kareng kekatang komunidad at kareng sablatang pibale-bale, manalangin taking Ginoo. Ginoo, awsan mo keng sumuyo keka at tuki kami. Ngeni adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, awsan mo keng sumuyo keka at tuki kami. O Ginoo, itugtugme ke kami ing espiritu ning kekang lugod. Banakeng pisan meto nga na puso ning mamumong ganaka. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinaping ibat king gabun at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri yaing Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adarawon mi keka. Alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri yaing Diyos, kapilanman. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kay katang daon, matanggapla arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo, iting daon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, ayam pang miyasa iting sakripisyo, kambening kagalangan at lugod. Uling potang papasyagmi king Eucharistia, ing kamatayan ing Ginoo, susundumi ing obra ning kayang pamanatbos. Ya, amabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya kaan timorin, iyat nayula ding pusuyo, makayat na no king Ginoo, pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi, kaya binayo mo yung sablang bagi, at dirinan mo kengang dake king kaganapana. Bistaman Diyos ya, linubas na yung kayang sarili king kaligayan, at kapamilataning daya ng mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Ulinita mi parangalan niya, baboring sablang lelangan, at meging pagmulana ning biye alanganga, karing sablang susuyo kaya. Inya kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king ka, katas-katasan. Luan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Luan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king ka, katas-katasan. Luan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Luan yung daratang,
bagyo ning Ginoo. Tunay ka pinbanaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo. Ban para kay kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyanay ti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at menumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis. Kekang kamatayan ke kami yang papasya, ang gana king datang ka, king kekang ligaya. inyang ini gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ing ke kaming Arsobispo, i Pasiano ing ke kaming Arsobispo Emerito, inoling ke kaming Kura Paroko, kaya benang Jasper, Mark Anthony, John Paul, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyanguna bie, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bie alangangga, ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya benang San Pedro, San Andres, Santiago, at San Juan, aminuna ng inaus ning kekang anak Yesu Kristo, apuryanda kasanat aparangalan, king kapamilata ng Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal ay Espiritu, pupuryan dakat parangalan manggaman kingalangangga. Amen. Amen. Amen.
ngeni kambening kapanaligan, manalangin tamo, king iba nung makanano nakatang tiro ning Ginong Jesus. Ibami at kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lubmo kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ring salami kaya antiing pamamatawad mi karing di kasala kaya kami, mangay mo kaya paisaul king tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alangangka. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan yang babye ko kaya kayo. Emo sa babalik danting kaya kaming kasalanan, nunilawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Bakit tamo ing mikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, Pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, Pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad langan ding mayaus king apuna ning kordero. Ginoo, e kumatambang tanggap kaya ka, dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Di natangko ban mikabiya ingya tao, at mikabiyang labis-labis nga na ning Ginoo.
Manalangin tamu. Oy paming malugod, babayo mo kami kapamilatan ding kekang sakramento. Sopan mo kesanang pasalamat keka, kapamilataning biye, tapat king kasiwan keka. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kaya kayo, At kekan timurin. ito kuyo po ring buntok yu para king masusing bendisyon. Ginu bendisyonan me ing balang metong ke kamingeni. Kapamilatana ning penalangin mi, ausan mo kami ban sumuyo keka at tuki kami. Ausan mo kami king aldol doming pamibiyebye, bamin atalastas at akit ing kekang kayausan ban maging alagad mo. Bendisyonan mo ring sablang mag-birthday, ding sablang mag-anniversary, at ding sablang masakit, pakayapan mo sana. Itinganadon mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.